Sarong aldaw da mga pangga, igo daan na sarong gwapituhunon na lalaki. Napikot da siya mga pangga kan sarong babae na dahi taman sa pigtatatsaran, ano? Dahi man sa ako niya. Bako man sa pag menos, napikot da si Paylukas. Si Paylukas, kan sa iyang agom. Na babae na makanuson da mga tugang ano. Kumbaga, ini ang itsurang, kumbaga yon, ipaglalaban mo. Kung makanos, ay mukhang kalaban talaga kung baka. In a serious note mga tugang, ang mahal na Diyos mayong ginibong makanos. Ano? Totoo yan. Para sa iyan mata, ang kitang gabos didi sa kinaaban, magagayon, mga gwapo, asin na mga marrahay. Ano? Kita na sa naman ng mga tao ang mga judgmental ang satuyan mga mata. Hinuhusgahan ta ang mga kapwa ta na makanos. Ayaw yan. Realidad yan mga pangga. Totoo yan. Ano? No choice da si Paylukas mga pangga. Napikot da siya ni Manay Milagring. Gayuma talaga eh. Kumbaga grabe na da ang panapsian niya kay misis niya. Dahil na ko niya. Ano? Ngani da magsawa si Paylukas kay misis niya. Kada da love making da sinda burubanggi. Kada aram tilad. Pig tataklo ba niya daanin sako si misis niya, ano, si Manay mong Milagring. Tataklo ba niya ning sako? Hindi niya nahihiling, ano, ang itsura. Dahil man sa pagmenos, ano, bako man gabos araw kaya. Kada mauli si Paylukas hali sa bukid, hali sa pag-aarado, hali sa pag-uma. Pag uli da ni Paylukas arong ni mga alas 5, kumakurahaw da siya, understood na da yan. Pag nagkurahaw da si Paylukas nin, gum! Sako! Araw na da yan. Si misis niya, si Manay Milagring, mataklob na daya ning sako, understood na. Sunod na aldaw, pag uli naman ni Paylukas, hali sa trabaho, sa umahan, alas 5, makurahaw na naman siya kay misis niya, gum! Sako! Mataklob na si misis nin sako, nagkukusa na yan, nagkukusa na. Ngunya, nari sa ni Pay, ni Pay Pedro. Si Pay Pedrong kapitbahay ninda. Nahalata da si Pay Lucas. Ha? Ano daw ngayon si Pading Lucas? Kada ngayon mahuli sa harong ninda, nakurahaw lang ngayon gum, sako, nakakatilad ngayon. Ano daw ngayon kung makatesting? Ay si Pay Pedro ay talagang persado pati sa salisi. Ano? Nag-overtime si Pay Lucas. Alas 7 ning banggian ulian niya na. Pag alas 5 daan na sa ni Pay Pedro na mayo pa si Pay Lucas duman sa harong ninda. Kumuraho man da si Pay Pedro. Ano? Gum! Sako! Si Manay Milagring da, nagtaklob maning sako. Akala niya si mister niya ito nagkuraw eh. Oh. Mayo da nahihiling si Manay Milagring, paano? Natataklo ba ning sako eh. Sa madaling sabi, si Pay Pedro mga tugang naka-jackpot. Sa madaling sabi mga pangga, nakasalisi si Pay Pedro. Ngunyan. Umabot na si Pay Lucas. Tag-overtime eh. Umabot na alas 7 na ng banggi. Kumurahaw naman si Pay Lucas. Gum! Sako! Nagngalas da si Manay Milagring na. Anggutan pa nga si Pay Lucas eh. Inanggutan pa si mister niya. Sabi din ni Manay Milagring, ano na nagom? Nasako ka pa sana? Masako ka na naman. Ano nang pasako-sako mo, an? So, da si Pay Lucas mga panggay talaga nag-urmentado na, rebentado na yuba paps ni Pay Lucas, kinutuban na, nasalisihan siya ni Pade. Kinutuban! Malakas talaga ang kutob ni Pay Lucas. Suya si Pay Lucas sa mga pangga, ang ginibo niya. Nagparakurahaw siya, nag-amok, nagwala. May daradarang sundang mga pangga ay talagang nahahanapon niya kung si Isay ang nagsalisi kimisis. Nagsakat ito mga pangga sa puon kanyog. Pigparakurahawan sa mga kapitbahay niya. Sabi da ni Pay Lucas, kung bako gani nindo mga sakuhon, dahil no pagsarakuhon.
akong mga sako, sinarako nindo. Kaya ang lesson duman mga tugang, ano, kung bako man yan inindon sako, dahil ino pagsarakuhon. Kaya yan ang lesson dyan, ha? Kung sako. Kaya pasin